Kanalıma hoş geldin. Bugün enerjini kimler düşürüyor? Bunu konuşacağız. Gizli enerji bağları ve koparma yolları. Bazen bir gün uyanırsın ve aslında hiçbir şey kötü olmamasına rağmen kendini tuhaf derecede yorgun hissedersin. İçinden bir şey çekilmiş gibi ne düşünmek istiyorsun ne konuşmak. Sanki görünmez bir ağırlık omuzlarına oturmuş. Ve çoğu zaman neden böyle oldum diye düşünürken cevabı kendinde ararsın. Ama aslında bazen ne senin bedenin, ne ruhun, ne de günlük hayatın sebep olur bu tükenmişlik hissine. Bazen enerjini sen değil, seninle bağ kuran insanlar tüketir. Enerji bedenimiz, fiziksel bedenimiz kadar gerçektir. Ama çoğu insan bunun farkında olmadan yaşar. Çünkü enerji bağları gözle görülmez. İnsanların sana nasıl bağlandığını, senden ne çektiğini, ne aldığını fiziksel olarak izleyemezsin. Ama etkisini çok net hissedersin. Bugün gel sana hem çok sıradan hem de çok mistik bir gerçekliği anlatayım. Kimlerle enerji bağı kuruyorsun ve bu bağlar seni nasıl etkiliyor? Ve daha da önemlisi, istersen nasıl koparırsın? Enerjini düşüren insanları her zaman fark etmezsin. Zannedersin ki enerjini sadece seni üzen, kıran, seni seven biri değilmiş gibi davranan insanlar düşürür. Aslında değil. Bazen çok sevdiğin biri seni tüketir. Bazen uzun süredir görüşmediğin biri bile enerjine bağlanır. Bazen çok küçük bir tartışma, bazen bir bakış, bazen bir kelime bile görünmez bir tünel açar aranızda. Bu tünelden enerji akar. Ve bu akışı niyet değil, bağın derinliği belirler. Enerjini tüketen insanları genelde 3 grupta görürüz. Senden alıp dolduranlar, senin enerjini kendi sorunlarını taşımak için kullananlar, kötü niyetli olmayan ama kendini sürekli sana yaslayanlar. Bu insanların niyeti kötü olmak zorunda değildir. Kim seni çok sever ama seni yorar. Kimi seni özler ama enerjini çeker. Kimi seni kıskanır ama o kıskançlık bağ olur. Enerji okumayı bilmeyen biri bunların çoğunu fark etmez. Ama sen hisle anlarsın. Birini düşündükçe yorgun hissetmen, mesajını görünce içinin daralması, onu gördükten sonra bitkin düşmen, gereksiz bir suçluluk hissetmen, unutmak istemene rağmen sürekli aklına gelmesi. Tüm bunlar enerji bağının işaretleridir. Ve çoğu zaman zihinsel değildir, ruhsal bir çekimdir. Gizli enerji bağları nasıl oluşur? Enerji bağlarını sandığımızdan çok daha kolay kuruyoruz. Ve çoğu bilinçsiz bir şekilde oluşuyor. Mesela bir kişi seni kırdı ve sen keşke bana böyle bir şey yapmasaydı diye içinden geçirdin. O söz, o duygu, o beklenti bir bağdır. Birine karşı çok büyük bir öfke biriktirdin, bu da bir bağdır. Birini sevdin ama ilişki yarım kaldı. Bu bağ en güçlülerinden biridir. Biri sana haksızlık yaptı ve sen sustun. Bu bağ bilinçaltı bağıdır. Biri seni kıskandı ama söyleyemedi. Bu gölge bağıdır. Biri senden bir şey istedi ama vermedin. İstek enerjisi bağıdır. İnsanlar birbirlerine sadece sevgiyle bağlanmazlar. Öfke, kıskançlık, merak, suçluluk, kırgınlık, hayal kırıklığı, hatta merak bile bağ kurar. Enerji bağlarının en tehlikelisi ise bilinçaltı bağıdır. Yani farkında olmadan yaşadığın bağ. Mesela birinin seni düşündüğünü hissedersin, ansızın aklına gelir.
kalbinde bir sıkışma olur. İçinden sebepsiz bir üzüntü yükselir. Aslında sen onu düşünmedin. O seni düşündü. Onun enerjisi sana dokundu. Bu yüzden birinin içinden sana yönelik büyük bir duygu geçtiğinde sen hiçbir şey yapmasan bile enerji hattı açılır. Bu görünmez hatlar zamanla şöyle çalışır. Sen güçlendiğinde o kişiye enerji akar. O yorulduğunda senden çeker. Sen iyi oldukça o rahatlar. O kötü oldukça sen ağırlık hissedersin ve bazen bu bağ yıllarca sürer. Sürekli aynı kişiyi rüyalarında görmek, aklından atamamak, durup dururken onunla ilgili hisler yaşamak. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Enerji bağıdır. Peki enerjini kimler düşürüyor? Daha yakından bakalım. Bu noktada sana kesinlikle şu örneği vermek istiyorum. Enerji vampiri denilen insanlar sadece kötü insanlar değildir. Kötü niyetli olan var, olmayan var. Ve bazen seni en çok yoran kişi, seni en çok seven kişidir. Seni aşırı seven ama yoranlar. Kulağa tuhaf geliyor ama böyle. Bir insan seni çok sevse bile sen onun için enerji deposu olabilirsin. Bu özellikle anne, baba, kardeş, partner ve yakın arkadaş ilişkilerinde sık olur. Seven insan sana yaslanır. Ama her insanın taşıyabileceği bir duygusal ağırlık vardır. O sınırı aştığında sevgi bile yorucu olur. Sürekli problem anlatanlar. Bu insanlar kötü değildir ama enerjiyi emerler. Sen daha çözüm üretmeden bile o kişinin sorunları senin enerjine yük olur. Rekabet veya kıskançlık duyanlar. Kıskançlık enerjisi fark edilmediğinde bile bağ kurar. Sen bir şey başardığında onların içindeki rahatsızlık enerjik bir çengel gibi sana takılır. Üzerine kırgın olduğu halde sessiz kalanlar. Bu bağ en sertidir. Çünkü konuşulmamış duygu duvar gibi kalır. Karmik bağın olduğu kişiler. Onlarla bağ sadece bu hayata ait değildir. Seni yorar çünkü tamamlaman gereken bir ders vardır. Senden yardım isteyen ama karşılık vermeyenler. Enerji sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da tükenir. Gizlice seni takip eden, merak eden, sana takıntı geliştiren kişiler. Bunu çoğu zaman his olarak algılarsın. Durduk yere kalbin sıkışır. Enerji tükenmesinin belirtileri. Enerjin düştüğünde hayatın ritmi de düşer. Dikkat edersen fiziksel ve ruhsal belirtiler neredeyse hep aynıdır. Nedensiz yorgunluk, sabahları zor uyanma, özellikle bazı insanlardan sonra bitkinlik, kalpte sıkışma, aşırı uyku hali, suçluluk duygusu, baş ve alın bölgesinde ağırlık, durduk yere kalp çarpıntısı, içsel boşluk hissi, odaklanamama, durduk yere gözlerin dolması. Ayrıca daha mistik bir belirti, sürekli aynı kişiyi düşünmek veya rüyalarda görmek. Bu bazen senin isteğinle olmaz. Enerji bağı seni düşünmeye zorlar. Enerji bağları neden kopmuyor? İşte bu kısım çok önemli. Bir bağı koparmak için bunun bir bağ olduğunu fark etmen gerekir. Çoğu insan bağını fark etmez. Bu yüzden yıllarca taşır. İki sebepten dolayı kopmaz. Duygusal kalıntılar. İçinde keşke kalan herkesle bağın devam eder. Karmik sözleşmeler, önceden başlamış bir ilişki döngüsünün tamamlanmamış olması. Ruhsal sistem şöyle çalışır. Ders bitmediği sürece bağ çözülmez.
Ve bazen bu ders karşı tarafla bir daha konuşmak değildir. Bazen ders hayır diyebilmektir. Suçluluk duygusunu bırakmaktır. Kendini korumaktır. Kendine acımadan, kendine acımaktan çıkmaktır. Bırakmaktır. Kısaca enerji bağı kopmadan önce senin içinde bir şey değişmelidir. Enerjini geri alma ve bağ koparma yolları. Bağ koparmak sadece bir ritüel değildir. Bir bilinç halidir. Ruhunu, alanını, sınırını geri almaktır. İzin vermemeyi öğrenmek. Kulağa basit geliyor ama enerjisel düzeyde en önemli kuraldır. Başkaların senin enerjine bağlanmasının sebebi çoğunlukla izin alanı yaratan açıklıktır. Bu açıklık şudur: sürekli kendini suçlamak, hayır diyememek, herkesi memnun etmeye çalışmak, kırılma korkusu, sevilmeme korkusu, değerini başkalarına göre belirlemek. Bu alanlar enerji çengellerinin takılabileceği boşluklardır. Kendine şu cümleyi içten söylemen bile alanını kapatır. Benim enerjim sadece bana aittir. Enerji kesme niyeti. Bunu istersen gece uyumadan yapabilirsin. Gözlerini kapat, o kişiyi düşün. Sana bağlanan kişiyi ve şöyle de: aramızdaki tüm görünmez bağlar, tüm beklentiler, tüm karmalar şimdi çözülsün. Her iki tarafta özgürleşsin. Kendi yolum, kendi enerjim olsun. Enerji alanı temizleyen cümle. Bu cümle enerji terapilerinde sık kullanılır. Senden bana ait olanı geri alıyorum. Benden sana ait olanı geri gönderiyorum. Bu en hızlı çalışan yöntemlerden biridir. Affetme ve bırakma. Affetmek demek, haklıydı demek değildir. Affetmek demek, enerjisini artık taşımıyorum demektir. Kendine şu cümleyi söyle: sana karşı tüm yükleri serbest bırakıyorum. Seni değil, kendimi özgürleştiriyorum. Bu gerçek affetme halidir. Fiziksel sınır belirleme. Enerji her zaman ruhsal değildir. Bazı insanlar fiziksel olarak da seni tüketir. Gerekirse mesafeni azalt, sık görüşmeyi kes, iletişimi yavaşlat ve net sınırlar koy. Ruhsal alanın fiziksel sınırdan güç alır. Kendi içindeki açığı kapatmak. İçimde bir boşluk var ve bu boşluğu biri dolduruyor. Bu boşluk, değer görme ihtiyacı, anlaşılma isteği, sevilme açlığı, takdir edilme arzusu, onaylanma beklentisi, yalnızlık korkusu. Bu duygular senin enerjini dışarıya açık tutar. Bu boşluğu kendin doldurdukça kimse enerjini alamaz. Enerji bağları kopunca ne olur? Bir bağı kopardığında o kişi kötü olmaz. Sen de kötü olmazsın. Sadece özgürleşirsiniz. Bağ kopunca genelde şu belirtiler olur: göğsünde ferahlık, o kişiyi artık düşünmeme, suçluluğun azalması, gece daha iyi uyuma, sabah hafif uyanma, enerjinin yükselmesi, baş ağrılarının azalması ve huzur hissi. Kendini daha güçlü hissetme. Bir bağ kopunca kimsenin enerjisi kimseye gitmez. Herkes kendi yoluna, kendi gücüne döner. Peki bundan sonra ne yapmalısın? Enerjini korumak sürekli yapılması gereken bir bakım gibi değil. Daha çok bir yaşam hali. Sınır koymayı öğrenmek, çaresiz insanların yüklerini taşımamak, suçluluk duygusundan çıkmak, kurban psikolojisini bırakmak, enerjiyi merkeze almak, şefkati kendine yöneltmek ve en önemlisi benim alanım bana aittir demek. Bütün bunlar enerjini güçlü tutmanın doğal yollarıdır.
Enerjini korumak bencillik değil, aksine ruhsal bir sorumluluktur. Kendi enerjini korumadığında sevdiklerine doğru veremezsin. Çocuğuna doğru enerji akmaz. İşin zincirlenir, motivasyonun düşer. Fiziksel bedenin zayıflar. Dua gücün azalır. Hedeflerin ertelenir. Sen enerjini korudukça hayatın da düzene girer. Çünkü enerjin senin kaderinin volantıdır. Senin çekim gücün, senin kader kapılarını açan anahtardır. Ve en önemlisi, enerjini kimseye vermek zorunda değilsin. Ve işte bütün bu uzun yolculuğun sonunda belki de en önemli farkındalığa geldik. Enerjini korumak bir lüks değil, bir zorunluluktur. Çünkü enerji ruhunun nefesi gibidir. Nasıl ki nefesin olmadan yaşayamazsan, enerjin olmadan da gerçek anlamda var olamazsın. Hayatta kimlerle bağ kurduğunu her zaman kontrol edemezsin. Ama hangi bağları taşıyacağını, hangileri bırakacağını her zaman seçebilirsin. Sevgi bağı da kıymetlidir, karmik bağ da öğreticidir. Kırgınlık bağları bile bazen bize kendimizi hatırlatır. Ama hiçbir bağ senin iç huzurundan daha değerli değildir. Bazen en büyük güç, ben artık bu enerjiyi taşımıyorum diyebilmektir. Bazen en büyük şefkat, onu başkasına değil, kendine verebilmektir. Ve bazen en büyük özgürlük, görünmez bir bağı sessizce kesip kendi yoluna dönebilmektir. Hayatına giren her insan bir iz bırakır. Kimisi seni büyütür, kimisi yorar, kimisi uyandırır. Ama hepsi seni bugün olduğun kişiye dönüştüren yol arkadaşındır. Ve artık biliyorsun, enerjini kimseye açıklanmadan teslim etmek zorunda değilsin. Ruhunun kapısını açıp kapamak tamamen senin elinde. Dilediğinde bağları çözebilir, dilediğinde alanını temizleyebilir, dilediğinde kendini yeniden güçlendirebilirsin. Unutma, sen kendi enerjinin koruyucususun ve enerjini koruduğun her an aslında kendine bir söz veriyorsun. Ben kendi ışığımı söndürmeyeceğim. Bu ışık seni her yerde korur. Bu ışık yolunu hep aydınlatır. Bu ışık senin ruhunun aynasıdır. Ve sen ne zaman kendi ışığına sahip çıkarsan, dünya da sana kapılarını o kadar geniş açar. Şimdi derin bir nefes al ve kendi enerjine geri döndüğünü hisset. Artık hazırsın. Daha hafif, daha özgür, daha güçlü bir alana adım atmaya. Bu yolculuk burada bitmiyor. Tam tersine asıl bundan sonra başlıyor. Sevgiyle kalın.